Selamat datai ke video Sekolah Minggu. Sebedau kitai belabuh, aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di serega, terima kasih laban udah meri kami seput sehari tu. Tuhan, iring enggau berekat kami dalam puji sembah enggau belajar ari Bup Kudus pasal Tuhan Jesus angkat ari pemati sehari tu. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Aram anak-anak kitai belagu. Sehari tu kitai belagu lagu English He Has Risen. Reti iya, Iya udah angkat. Aram kitai belagu. He has risen. Because of Jesus, we keep living. Go tell the world that he has risen. Jesus has risen from the dead. Jesus has risen from the dead. Celebrate Easter 'cause Jesus came back alive. Because he rose from the dead, there's eternal life. We celebrate Easter 'cause Jesus came back alive. Because he rose from the dead, there's eternal life. He conquered sin for you and I. He has risen. Because of Jesus, we keep living. Go tell the world that he has risen. Risen from the dead. Jesus has risen from the dead. Giver of life forever, death's grip has now been severed. Giver of life forever, death's grip has now been severed. Giver of life forever, death's grip has now been severed. Giver of life forever, death's grip has now been severed. He has risen. Because of Jesus, we keep living. Go tell the world that he has risen. Jesus has risen from the dead. Jesus has risen from the dead. Because of Jesus, we keep living. He has risen. Jesus has risen from the dead. Jesus has risen from the dead. Aram kitai sebut sampi ti diajar Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya tu baka alam serega. Berika kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia. datai ke belama-lama iya. Amin. Anak-anak, sehari tu hari Easter, Easter Day. Hari tu kita ngingatka Tuhan Jesus angkat ari pemati. Jadi sehari tu kita deka belajar pasal utai ti nyadi pengudah Tuhan Jesus mati ba kayu regang. Lalu nama pesan Tuhan Jesus ke kitai? Aram kitai bacha ari Bup Kudus. Ingat kita, Tuhan Jesus diregang ketegal dosa mensia. Judas nyual Jesus ketegal 30 singkap duit pirak. Iya nesal ati lalu ngantung diri. Ba Mark Bagi 15 ayat 46, Josep lalu meli kain linin nurunka bangkai Jesus, mungkus bangkai nya ngena kain linin nya lalu ngalikka bangkai nya dalam kubur ti udah ditebuk ba batu galang. Iya lalu maringka sigi batu ti besai ngagai mua kubur nya. Ba Matthew bagi 27 ayat 66, sida mupuk lalu ngelekatka chop tambit ba batu ti dikena nutup kubur nya lalu ngasuh jejaga nyaga kubur nya. Jadi, kubur Jesus bisi Jejaga nyaga kubur nya. Ba bup Saint Luke bagi 24 ayat 1 sebut tang tumu pagi hari Minggu sida indu nya mansang ngagai kubur mai rempah ti udah disediaka sida. Sida lalu nemu Batu nya udah dibaringka ari mua kubur nya. Maksud iya, batu nya tadi udah dibaringka, pintu iya udah tebuka. Ba Luke bagi 24 ayat 3 sebut, Tang lebuh sida tama ke dalam kubur nya, sida nadai nemu bangkai Tuhan Jesus dia. Jadi, nadai bangkai Tuhan Jesus dia. Ba Matthew bagi 28 ayat 5, tang ku melikat nya bejaku ngagai indu dua iku nya. Anang takut! Aku nemu seduai ngiga Jesus ke udah diregang. Udah nya, iya nadai ditu laban iya udah diangkatka ari mati. Munyi ti udah dipadahka iya, Datai kitu lalu peda endur alai iya gali. Ba Mark bagi 16 ayat 9 nyebut ke tu, Tumu pagi hari Minggu, lebuh Jesus udah angkat ari mati, iya pegari terubah ngagai Maria Magdalin, ke udah alai iya muru tujuh iku antu. Sida indu mansang ngagai Peter enggau bala pangan iya lalu nusui pasal utai ti udah dipadahka ngagai sida. Ba Matthew bagi 28 ayat 8 dan 9, seduai iya lalu beguai-guai mupuk ari kubur nya, takut tang gaga ati lalu belanda madahka sida murid iya. Tekala nya Jesus betemu enggau seduai iya, lalu bejaku, Tabi ke seduai. Seduai iya lalu mansang ngagai iya, megai kaki iya lalu nyembah iya. Ba John 20 ayat 1 datai ke 10, Peter enggau John peda kain linin dikena mungkus Jesus dalam kubur. Ba. Bagi Luke bagi 24 ayat 13 enggau 24 ayat 35 dia Jesus ngayan diri ngagai dua iku anembiak ba Emmaus. Jesus ngayan diri ngagai dua iku anembiak ba Emmaus. Ba Luke bagi 24 ayat 33, seduai iya lalu tekala nya angkat lalu pulai ngagai Jerusalem, lalu nemu murid ke 11 iku begempuru enggau sida murid ti bukai. John 20 ayat 27 sebut ke tu, Iya lalu bejaku ngagai Thomas, Engkahka tunjuk nuan ditu, lalu peda jari aku. Unjur lalu engkahka jari nuan ba rusuk aku. Anang kakang ati, tang arap! Jesus begari ngagai tujuh iku murid ba Tasik Tiberias. Ba John 21 ayat 2, nyadi Simon Peter, Thomas ke dikumbai Besapit, Natanel ke datai ari nengeri Kana di Galili, anak Sebedi kedua iku, enggau dua iku murid ti bukai begempuru. Ba SPKR 1 ayat 3, dalam kandang 40 hari udah bekau iya mati, iya suah pegari di mua sida kena iya nunjukka diri amat idup. Sida meda iya lalu bejaku ngagai sida pasal Perintah Allah Taala. Jesus begari ngagai murid iya ke penudi. Ba SPKR ayat bagi 1 ayat 12, sida lalu pulai ngagai Jerusalem ari Bukit Kana kira 1 kilometer ari nengeri nya. Ba Matthew bagi 28 ayat 18 datai ke 20, Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Ba Mark 16 ayat 15 sampai ke 16, lalu ku iya bejaku ngagai sida, Bejalai kita ngagai serata dunya, lalu tusui berita manah ngagai semua mensia. Orang ke arap lalu dibaptisa deka diselamatka, tang orang ke enda arap deka diukum. Bisi mega disebut ba SPKR bagi 1 ayat 8 datai ke 9. Tang kita deka nerima kuasa lebuh Roh Kudus udah nurun atas kita, lalu kita deka nyadi saksi aku di Jerusalem, di serata menua Judea enggau Samaria, enggau ngagai ujung dunya. Lebuh iya nyebut nya, iya lalu dibai niki ke serega dipeda semua sida, lalu sida siti remang ngelindung iya ari sida. Ba bup Luke 24 ayat 49 datai ke 51. Jaku beketu, Lalu aku deka ngirumka ngagai kita utai ti udah disemaya Apai. Nya alai diau kita di nengeri tu nyentuk ngagai maya kita diberi kuasa ari atas. Udah nya, iya mai sida pansut ngagai Betani. Dia iya ngangkatka jari iya lalu merekatka sida. Lebuh iya benung merekatka sida, iya ninggalka sida lalu dibai niki ke serega. Diatu timpuh kitai tanya saut. Pengudah Jesus mati ba atas kayu regang, berapa hari iya angkat ari pemati? A. Tiga jam udah iya mati. B. Tiga hari udah iya mati. C. 3 bulan. Tauka D. Nadai angkat ari pemati. Jawapannya B. 3 hari udah iya mati. Nombor 2. Dini alai Jesus dikubur? A. Tanah. B. Kubur udah ditebuk ba batu galang. Jawapannya B. Kubur udah ditebuk ba batu galang. Ketiga, nama kebuah orang enda ulih tama ngagai kubur Jesus? Bisi lebih ari satu jawapan tu. A. Bisi batu besai nutup mua lubang kubur. B. Udah kunci. Tauka C. Bisi jejaga jaga kubur. Jawapannya A enggau C. A. Bisi batu besai nutup lubang kubur. Enggau C. Bisi jejaga jaga kubur. Keempat. Nama tetemu John enggau Peter ba kubur Jesus? Lebih ari siti jawapan ditu. A. Bangkai Jesus. B. Kain linin. C. Darah ba tanah. Tauka D. Kain ti mungkus pala Jesus. Jawapannya B enggau D. B. Kain linin enggau D. Kain ti mungkus pala Jesus. Kelima, keterubah Jesus pegari ngagai sapa? Jesus pegari ngagai sapa keterubah? Adakah A. Indai iya Maria? B. Martha? C. Maria Magdalene? Tauka D. Thomas? Jawapannya C. Maria Magdalene. Jesus keterubah pegari ngagai Maria Magdalene. Soal keenam. Jesus betemu enggau dua iku murid ba A. Bukit Kana. B. Jerusalem. C. Bethlehem tauka D. Emmaus. Jawapan iya D. Emmaus. Jesus betemu enggau dua iku murid ba Emmaus. Ketujuh, berapa hari Jesus ba dunya tu pengudah iya ngangkat ari pemati? Berapa hari Jesus ba dunya tu pengudah iya angkat ari pemati? A. 30 hari B. 40 hari C. 3 hari tauka D. 12 hari. Jawapan iya B. 40 hari. Jesus ba dunya tu 40 hari pengudah iya ngangkat ari pemati. Soalan nombor 8. Nama pesan Jesus? Bisi lebih ari siti jawapan ditu. Nama pesan Jesus? A. Meritaka Injil. B. Baptisa orang dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. C. Nyadi perikan baru. D. Ngaga orang nyadi murid Jesus. Tauka E. Ajar orang ngasika semua pesan Tuhan. Jawapan iya A, B, D enggau E. Tu pesan Jesus. Meritaka Injil, maptisa orang dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, ngaga orang nyadi murid Jesus, ajar orang ngasika semua pesan Tuhan. Nya ja utai pelajar kitai minggu tu. Aram kitai sampi. Sampi penutup. Apai kami ti di serega, terima kasih laban udah meri Tuhan Jesus Kristus mati ba kayu regang lalu ketiga hari angkat pulai idup baru. Kami beterima kasih ulih ngintu ari Easter ngenang Tuhan Jesus angkat ari pemati. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Anak-anak, sehari tu kitai bisi kereja jari. Eggshell art. Kereja jari ari kerubung teluk. Aram kitai meda.